Televidente, bon nochi y bon bini den otro entrega di Cadena Invisibel. Nos kere yama danki na tur cu a reacciona riba nos programanan anterior. Y nos ta masha agradecido y nos ta contento cu riba tur e reaccionnan hopi positivo y cu ta duna nos mas aliento pa continua. Den programa awe nochi nos ta hunto cu Steven Cecilia. Steven, bon nochi. Bon nochi Arthur, bon nochi televidente. Nos spera tur hende ta bon di salud na bo cas. Ok. Bon, rònt Boneiru. Rònt Boneiru tambe. Steven, tin un par di kos ku a tuma lugá ku ta hopi importante. Nos a papia un bia kaba tokante ku Hulanda abstené su mes. Nos a papia ku señor Wilfrido Coffie. I despues ta sigui bin mas tantu kos. Nos a papia tambe tokante bishita di minister president na Boneiru i tambe kiko pasa kuné na Boneiru. I na un sierto momento bo ta haña ku na Hulanda a bini reakshon, no di señor Plasterk so, tambe nos a papia di dje, pero di mas hende, komentarionan di periodistanan ku a bisa ya den e temporada aki bo tin ocho siman ta minister president, bo bo tin un gabinete di minoria, anto bo ta kue bo kaminda bai tin yen problema. Pa problemanan grandi pa bo kue bo kaminda bai, problema di asilo, problema di di penshon, di edat pa bai ku penshon, ku tur eseinan bo ta bin di un gira di ocho dia den e paisnan den Karibe i miyon el a warda un ratu. Anto la hacié pasobra un par di dia promé tabatin señor Van der Burg, tabatin mas hende di e gabinete na e isla aki i pa casualidad despues cu el a yega Hulanda e minister president di Aruba tabata presente cerca dje na Hulanda. E por a warda tur es tipo di cosnan. Pero dikon e tin ku warda? Pero dikon esaki ta e problema sa ai nan mi ta mira nan tin e bidem nan mester kaba ja tin tin recalcitrant seka kontra Hulanda pasobra ta ku tin e seka ai ta bin traha ai traha su programa prome ku la subi bira minister mes ke ta bai hasi dus awor dikon ta reclama so la bin. No pero e por a traha prome ke la bira pasobra. No mi kende ora si nan ku la kaba di subi la traha programa ke ta bai hasi aki por a papia ku nan na Hulanda mi ta un bai ainda. Sí. Pero no da ki bai ta bin ki ke ke kens. Bon, ya, ok. Pero ya, nan por a premira aki ku tin problemanan. Ta típico koleranismo, punto. Ok, pero bo ta haña tambe ku por ta Hulanda ta kuminsá sinti e doló i ta kuminsá bo por lesa ku hopi kos ta bini dilanti. Esei ta un bon opmerking, Arthur. Ora psicologicamente ora bo cuminsa ripara cu bo actonan ta wordo la bisa wordo mira mas skerpi bo ta haya bo cu hende ta cuminsa keha riba na eigenlijk cosnan cu ta por ta pasahero normal. Ok. Den henter e asunto ki Steven di bini bin bishita nos islanan nos ta haña cu na Corsou por ehempel el a El a bai, el a bishita Landhuis Kenepa. I loke ta hopi, hopi importante, loke ku mi a apresiá di loke ku mi a mira i skucha i tende, ku Jean Henriquez ku ta direktor einan, ku ta lider na e plantage ei, òf landhuis ei Kenepa, A bin duna splikashon. Anto ken a duna splikashon? Poko alumno, muchanan di skol. Anto mi ta kere ku esei ta algu bon pa nos na Boneiru tambe, kuminsa pensa, hey, laga alumnonan mes splika kiko ta pasa i loke ku nan a haña di di enseñansa di di sklabitut na skol, pa nan mes konta, pa nan mes splika. I no kada bes nos tin ku bin ku pensamentunan eróneo, ku nos mester traha buki, ku e bukinan mester bai skol. No, ta mester duna oportunidat na e maestronan ku a kaba skol, tantu esnan di skol primario ku esnan di skol avansá, tur a studia historia, tur a haña historia. Pues, pasikiko nos lo tin ku bai serka nan? Ta nan tin ku bin den programa pa splika, pa konta kiko pasa. Por ehèmpel, si si un minister bini Boneiru, ku si e mester bai laga nos bisa un paseo na na Mangazini Rey of na of na e katibunan, na kas di katibunan. Alumnonan di skol mes por hasi esei. Of bo mes por splika e minister president ki ta ki. Nan por splika pa nan ta hopi importante. Anto, pero den esei nos tin tambe. Keda kada kada sistema tin nan manera di paka. Natural nos ta muchu mará, mi sa simplemente nos wak. Nos ta mará na kos bieu. No, si, manera ku bo e ke e e konosementu ku bo tin ta den buki bo sinta lesa. Korekto. Bo ta sinta einan bo sinta lesa pa bo sa mas o menos ki bo por. Anto esei ta e konan si bo ke kambia òf no no, si bo ke hasi algu den hasi algu otro ku ta mas yegá na bo, ku ta mas den bo den bo den bo den bo besindario. Si pasobra un alumno òf un maestro di skol ku ta duna lès, ta duna instrukshon, a siña Kon mester duna e konosementu, traspasá e konosementu ei, un konosementu ku bo por verifiká ku e ta korekto, ku bo por evaluá, ku bo por kontrolá pa pensa ku e kos ei ta bèrdat. I asina bo por wak ku tin den historia, tin hopi kos ku nos ta aseptá, ku nos ta asumí ku ta bèrdat, Pero ora ku bo hasi investigashon bo ta ripará ke kos ei no ta bèrdat. Ke kos ei ta basá riba kosnan ku no ta ku no ta kuadra. I den esei nos tin awe nos tin un video, djis aki nos ta bai pasa un pida di video ei di un boneriano ku dos persona, un Henriquez ku un Stamper, jefrou Stamper ku jefrou Henriquez a a entrevistá señor A. Di Martes ku ta un mucha hòmber di di tata boneriano i un mama arubano i e ta konta di henter e asuntu di sklabitut di Aruba ku ta a dura hopi promé ku arubanonan a bin aseptá i rekonosé ku na Aruba tabata tin katibu i ku tin hopi famia ta ta desendiente di katibu. I e ta e ta trese algu hopi importante. Pero esei ta esei ta esei ta mesun problema ku tin na Bonaire tambe. Bo sa kon? Anto ta si tin hende ta bisa ki a beses tin ta tene Rincon Yama Rincon pueblo di katibu. Unda bo a sak'é? Korekto. Bo a sak'é durante di un un proses verbal ku nan a skibi, bisa Rincon waar de slaven leven. Anto bo a yam'é pueblo di katibu. Dus bo a kuminsá bo a kuminsá kambia su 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 identidat kaba. Bo a yam'é slavendorp. Bo a yam'é slavendorp. Pero mi tambe tin problema ku esei ku e mezcla bo pero pakiko bo ta usa el koe pa bo denominá e lugá? Puntra ta dikon, pakiko i kon. Korekto. Awor si bo ta papia di Slavendorp i si bo ta papia tambe di ku e katibunan na Rincon mester tabata katibu òf mester tabata hendenan pa produsí mas katibu pasobra Bo tabata tambe e hulandesnan a bisa aanfokkerij der slaven. Ja. Nan produsí mas katibu, produsí mas katibu pa pa bo bende, pa bo eksportá, pa trese sèn. Pa trese sèn, pa bo hasi negoshi. Sí, ke men di un ta un ta nada straño, meskos ku e koi parse manera Ku awendia hendenan tin un kachó, anto e kachó ta di rasa, anto bo bo ke kruis'e ku otro kachó pa bo haña un bon produkto. Pero bo sa kiko mi mas straño mi ta kere ta ora bo haña bo ta haña bo ta haña beeldnan di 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 sinema di di Merka kon un plantashi ku su katibunan. Pero na Boneiru Bo ta haña katibu a traha nos 30 kilometer e kaminda ta biba. Sí. Anto bo ta kohe nan ki ta maneha e koe. Ta Bo no por mane, la hende sa esaki por ejemplo, bo no por maneha e koe sin bo ta meskla ku nan. I sin bo ta papia nan idioma. Sin bo ta papia nan idioma. Bo tin ku meskla ku nan, bo mester tin hende, bo tin ya kaba meskla di asina grandi, anto bo ta mi bai wak mi tata di mi mama. Kuantu generashon e ta mesklá kaba? Korekto. Bo yega te ni ocho ni. Sí. Sí. Anto, anto, tòg e ta ta descendiente katibu. Sí. Tòg e ta katibu. Dus esei ta kon mas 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 kontroversial ora hende pensa keda ku ta ku ta hende pretu so ta katibu. No, hende pretu den koló kla tambe ta katibu, hende bon kabei no ta ta katibu. Bon, nan ta papia tambe di Aruba, na Aruba nan e meneer Adi Martes tambe a hasi investigashon huntu ku Luc Alofs tokante e katibunan kòrá, ku ta e indjannan. I nos ta haña ku hende straño e video di ku nos ta bai pida di e video ei ta un video ku ta dura un ora, anto lo ta bon pa mas hende baha e video ei i skuch'é bon kiko Adi tin ku konta nos. I hopi kos importante ku na na Aruba, ku hopi kos a sali for di Kòrsou bai Aruba. Por ehèmpel, e ta konta di Dande, ku Dande ta di Kòrsou. Pero tur hende ta bisa, no, Dande ta di Aruba. Logisch nadenken. E barko ta sali for Afrika bai Kòrsou. Na Kòrsou nan ta parti un na tur hende ta bai. Dus ora bo yega nan ku ta despues tres luna, despues kuater luna, seis luna, despues un aña bo ta hende ta bin Boneiru òf hende ta bai bai Aruba, e ta bai ku loke tin aye. E ta bai ku su funchi. Bai ku su, si, bai ku su funchi. Ku su yambo. Yambo, bai brasa, bai kuné. Ku su dande, ku su musika. I bo ta haña e ora ei ku e ta influensiá i ta dura largu ku pa motibu di neglishá e parti di di katibu bo no ta tende nada te na shete sinku ta bini ku festival di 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 dande na Aruba i ta bisa ke kos ta di indjannan ta di kiko ta di kiko. Ta tiko por buru ko kompleto. Pero pero si bo wak bon si tin tambu den henter dande. Indianan ta tin tambú. Esei ta falsifikashon di historia i si un persona di di taye trese e kos dilanti tur hende ta bisa ta bèrdat pasobra ta tal hende trese dilanti. Bo sa si ku na Boneiru nan ta yama tambú barí nan ta bisa no? Si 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 pero mi ta komenta e e instrumento pa toka den. Pero tambe kanta e sea manera ta barí nan ta yama. Pasobra prome ke esei tabata Aguinaldo nan tabata toka tur kos, na Boneiru tambe, na Aruba tambe, na Kòrsou, ta gaita so ta kiko. I despues a bini ku e parti di dande. Pero Steven loke ta importante pa nos ta ku loke ku Adi ta tres dilante tambe ku e famnan ku e katibunan aya na diesocho seis tres. Tin dos kos ku hopi hende na Boneiru kisas no ta pone atenshon, nan ta siegá pa kore bai buska stamboom, pa wak di kino unda nan ta bini, di kiko kua. Tin dos kos, tin personanan ku tabata katibu di shon, di katibu partikular, partikulir, i bo tin esunnan ku tabata di gobièrnu. Gobièrnu, ora ku a bini en diesocho seis tres, ku e katibunan no tabata tin fam. Nan tabata gewoon un obheto. Pero pa e esei a bini nomber. Awor tin dos cos ta tuma lugar. Na esunnan particulier bo ta haña poco fam cu den esunnan di gobierno bo ta haña otro tipo di fam. Famnan cu nos ta haña cerca e personanan ta deriva den mama, di nomber den mama di esei ta. Dus bo ta haña Antonia ta un fam, pasobra e mama ta yama Antonia. I si bo tende famnan Santiago, Sicilia, ku e tipo di famnan ei, bo sa ku bo ta desendiente di sklabitut. Pero, si bo wak otro banda, bo ta haña ku famnan di e partikulirnan ku ta por ehèmpel Palmes, Roosendaal, ta famnan ku ta ku no tin nada di haber ku e mama. Anto bo ta haña Jugel, bo ta haña e nòmbernan manera Willemszoon. Wout, Wouterszoon. Wouters, a bira Wout. Pues esei ta derivá. Wouterszoon. Esei ta derivá di doñonan di katibu. Doño di katibu, si, doño di katibu. Anto bo ta haña Boy a bini di Boeg. Boeg, ya. Eseinan ta nòmbernan derivá di doñonan di katibu. Pues. Christmas di Muskus. Si. Pues, plus bo tin ku tene bon kuenta ora bo ta buska bo palu di famia, ku un ta asina asina bo ta yega bisa, ah, nos ta famia di ken di kual. No, Bo mester sali for e punto di bista, manera bia pasá nos ta trese kon bo ta hasi investigashon, ku bo desendiente, bo ta desendiente di katibu, di bo mama, di e mama ku nan a bisa. Por ehèmpel, Martina, e señora tabata yama Martina. E señora tabata yama. Emerenciana, emerencia, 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 emerencia la e una mira, emerenciana, emerencia. Amos. Sí, sí. Des eseinan ta kosnan hopi importante pa hendenan ripará i bo tin fam Darling. Darling ta un fam ku bo ta topa den den Nikiboka ainda, pero el a bira Daal. Des famia Daal ta bira di Darling. Bo sa ken mi ta orguyoso di ser di Boneiru? Sí. Yanga, Wanga, e e e Gulu. Koffie. E fam nei. Mi ta orguyoso di nan. Sí. Bo tin Magdalena tambe, no? Sí, tin Magdalena tambe, sí, sí. Bo tin e famnan Bernadera, bo tin e famnan, laga nos bisa, Martinus, Martina, bo tin tambe Anthony. Sí. Dus e tipo di kos ei ta hopi importante pa hendenan komprondé ku sina ku bo tin tende Martina òf Martinus, Of martes, bo sa ku ta di katibunan ta. E martes ku nos ta papia di dje aki a bini di e parti religioso. Di Papa Cornés. Di Papa Cornés. Sí, di Kòrsou tambe lo bin. Sí, anto bo ta haña Maarten, martes. Martes. I bo ta haña ku e martesnan ei ta, bo ta haña na Kòrsou, martes zoon. Yu di martes. Na Boneiru tambe bo ta haña Abrahams. I tin e famnan ku nos a papia di dje manera Tilman. Esei ta fam ta bin chafó di Hulanda. I bo ta e fam Todé. Todé, Tur ta di e Trana. E Todé ku Tilman ta di e personanan ku tabata traha pa gobièrnu. Engelhard. Sí. Anto nan nan a e e Todé ku Tilmannan ta kosnan masha prèt. Pasobra nan tabata militar. Sí, soldá. I ku ken nan a prokreá yu tabata ku e indjannan. Sí, nan a bai ku e indjannan. Anto, e komo straño ta, bo sa dikon mi ta keda kada bia mi hopi direkto, hopi, mi welo, mi welo, tata di mi tata, ta mitá indjan, mitá. Katibu of mi ta neger. Pero indianan tambe tabata katibu hopi biaha. Sí, no, mi ta katibu, mi ta mezcla ku otro, mi ta sera ku otro, e e rasa ta kambia, bo no ta mira net net nada mas. Di dje, komo ferfelu ku ta ku hende ta haya un beeld mas o menos di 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 cinema ku indianan ta asina nan ta, nan ta mustra un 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 voorbeeld di un tribu den un cine. Pero bo wak indianan na Sur America, bo ta bai bai bani cualkier bo ta haya poco hende parce hende di Antriol, hende di Boneiru. Bo bai bo sa unda bai Belize. Di yega Belize mi ta mira mi ta reconoce hende di Rincon, di Nueva Saliña, di di Nikiboko como sa ta esa hendenan africano mezcla cu indian. Bon, esei ta un parti di nos historia ku ya lo tin ku hasié na otro, na historiadornan. No, si, esei ta otro, otro, otro. No, no, pero, pero ta hopi importante pa nos wak kiko pasa durante ku a bini industria den Karibe, spesial na Aruba i na Kòrsou, ku hopi persona di den islanan karibense a bini Boneiru, òf a bini e islanan aki, pero promé ku esei Tabata tin hendenan ku a bai traha otro kaminda. Tin personanan di Boneiru ku a bai Panamá, tin ku a bai Venezuela, tin ku a bai Santo Domingo. Tur e tipo di kosnan ei i. No, mi tata tin primo na San Domingo. Sí. Esei ta despues di e parti di industrialisashon. Den e etapa den añanan binti di siglo pasá, den periodo di hopi hende a bai na Cuba, tin famianan di Boneiru ta biba. Yama masha straño mi bo yega San Domingo y mi ta topa un hende sabi si si su nos ta famia. Sí, na San Ta keda bo ta keda wak bo Na San Domingo y na Cuba bo ta hopi hende tin un fam grandi na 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 Cuba Molina por allá. Molina Molina na San Domingo hay Molina. Sí y bo ta nan. Pues esainan ta hopi importante pa nos pa nos sa con e cosnan ta hinca den otro I kiko ta importante pa nos? I por ehèmpel, No Oké, promé lugar, tin un kambio den den lesa den mobiliashon di hende. E tempu ku nos ta tin ménos posibilidat pa mobil, nos ta move mas tantu. Nan ta bai bai Aruba, bai Kòrsou, bai no pasobra ku tin avion ta baha, pero avion ta baha bo ta bai bo ta bai bin bèk tambe, bo ta keda, bo ta bo ta haña bo ku tin ku deal ku situashon pa bo survive un ratu na Aruba por ehèmpel. Nan bo ta wak trabou òf wak konta e sistema tambe sistema di gobièrnu ta tabata tambe ora bo ta mas fásil pa bo move. I mesun kos bai Venezuela bai traha, mesun kos bai Cuba bai traha, mesun kos bai San Domingo bai traha. Anto bo ta haña bo ta keda fásil, bo ta haña ku hende ta plama fásil i òf bai bin bèk ku influensha di djanan ku ta. Pero bo ta bo ta mira e diferensia mesora pasobra por ehèmpel ku e un kos fásil un kos fásil ku na Boneiru bo hendenan ku bai bai Boneiru por ehèmpel si bo sa ke katibunan tabata produsí pa Kòrsou Produktonan di agrikultura, maishi, bonchi, tur e kosnan ei. Bo ta era spijskamer van Curaçao. Spijskamer. Esei ta nifiká ku bo ta bo ta karga e barku ku e ku e ku e katibunan di Boneiru. I nan ta bai hiba e produktonan Kòrsou. I di mes nan ta kombersá ku e personanan riba waf òf ta kiko. Anto nan ta usa palabranan boneriano ku nan òf palabranan ku nan ta usa na Boneiru. Anto di mes ta bini un interkambio ora ku nan ta papia ku e ora nan ta deskargá barku i ku nan ta tuma produkto di Kòrsou bin Boneiru kuné. Dus e interkambio ei parse ku ningun hende no ke hasi e tipo di kosnan ei. No ke hasi investigashonnan lingwístiko, pero bo ta haña ku dikon tin na Bonaire e palabra simadan i na Kòrsou mi no sa no tin simadan, nan ta papia di seú. Pero ora bo tende awendia, awendia e influensia di músika di Boneiru den Karibe òf den na tantu na Boneiru komo na Kòrsou komo na Aruba, ku tur hende ta bisa bo ku e músika di Boneiru ta distinto for di e músika folklóriko, kultural di tantu di Aruba komo di Kòrsou. Dus e influensia ei parse ku nos no ke komprondé ku ta algu di nos mes. E no ta algu di diferensia, pero ta algu di nos mes, di nos propio bibá den un komunidat será ku a desaroyá un tipo di músika distinto for di esun di Kòrsou ku di Aruba, ku a haña influensianan despues. Sí, su mesun zwai. Bèrdat, Boneiru ta ta hopi será. Boneiru ta hopi será, hopi si bo E ora bo bai afó ku bo topa boneriano, nan ta hasi e mesun kos, e mesun kos, nan ta kue bo hinka bo, sa kue hinka bo e brasa sa boneriano bo ta. Bo no nan ta manera, bo explica bo, no manera si si ya ta mucha anterior mi ta deal kuné, no bo a bira bo ora bo a bira un bo ta bira un nucleo kon di di hende di Boneiru punto. Tene e e Manera hopi bia nos no sa kiko ta importante. Importante di nos, di nos Boneiru, ku ta hopi importante pa si bo ke sa papia palabranan bunita, identidat, ami no ta kere den koe lokonan ei. Dikon mi ta trese un tiki bruto pasobra identidat ta un palabra ku nos ta usa pero wak den bo pasport. Bo ta bo identidad ta makamba. Ora bo ta na Kòrsou bo identidad ta boneriano. Ora ku mi ta na Rincon. No no ora bo yega ora bo yega Boneiru bo bira boneriano. Si ora mi ora mi yega Rincon si muchi playa bo ta bo identidad ta bira playa playero playero. Pues e e tipo di diskushonnan di identidad eshonan lubida e koe kèns ei. Wak kiko bo bo a heredá, kiko ta bo loke bo a haña durante tras tras transkurso di historia di e personanan ku a traha komo katibu na Boneiru. Bo sa ku Arthur, e pida di identidat ei, segun ami ta komprondé, ta ku nan a bin despues aña sinkuenta di siglo pasá. Ai si. Ora nos a kuminsá haya outo, nos a kuminsá kore. Na hulandes nan ta bisa individualisering. Hende ta bira ya su mes, e mester di kompado ku komado, ku famia, ku kua. Pasobra mi mama ta konta mi ku tempu nan ta mucha nan ta yena trùk bin bishita famia den wikènt. Òf famia ta yena trùk di sali for Nikiboko bai Rincon, Santriòl. Anto einan bo ta haña un sort di gebondenheid ku ora bo sali bo yega bo ta bo tin bo ta pasa ke ke chechi kua òf tantia kua pa bo kambia paña pa bo bin kumpra kos pa bo hasi kiko ta hopi samenleving samenlevingsaspecten hopi kos di komunidat den otro anto ku a bai pèrdí awoki ku no ta konosé otro mas esei ku pasobra nos ta hopi mobibel nos tin muchu hopi artefacto ku tur sorto di sistema pa mantene nos mes riba pia. Steven, nos ta bai pasa wak, nos ta bai wak e video i tur hende pone bon atencion riba e kos, skucha kiko Aldi, un un desendiente boneriano ta konta. Eigenlijk en en maar de de kerk hield ook slaven en het is heel typisch bijvoorbeeld om een voorbeeld te geven de van die 500 mensen ongeveer die de vrijheid kregen in 63 ze moesten opgeven de naam van de moeder, de naam van de slaaf, geboren dan en dan, wie de meester was. En ze moesten lid zijn van een kerk, kerkgenootschap. Als ik me niet vergis, ik heb wel eens geteld, van die 500 staat er in vier gevallen dat ze protestant zijn. Terwijl al hun eigenaren 99% protestant waren. Waarom? De protestant wou geen slaven, geen, geen zwarte hebben, geen, geen Indianen. Dat zullen ze ontkennen als ik, als ik dit zeg. Maar zo simpel is het. Ja, maar ik wil even bij stilstaan wat je net zei van het is heel duidelijk. Maar eigenlijk, als het zo duidelijk is, dan zouden we dat ook gewoon in onze schoolboeken hebben. Dan zou er niet zoveel speculatie zijn over wie de Arubaan is, als er genoeg informatie is over ons verleden. Vind je niet dat er dan toch meer onderzoek nodig is? Het onderzoek is er, maar je moet het ook willen gebruiken. En bij die nation building, wat ik zeg van die Betico Croes, die is heel belangrijk geweest voor Aruba. Maar hij heeft juist heel sterk benadrukt dat wij van Indiaanse afkomst zijn en van Zuid-Amerika. Papiamento kreeg een eigen spelling op Papiamento gebaseerd op Spaans. En niet die Curaçaose spelling, die men een zwarte spelling vond. Dande heeft hij herwaardeerd. Op dat moment waren er geen Dande-festivals. Er was al 10 jaar een Aguinaldo Venezolaans festival. En toen heeft hij Harry Kroes gevraagd om in 73 een Dande festival te maken. Nou, hij heeft zelf ook natuurlijk met Grupo de Betico en die, dat, Dus hij heeft heel sterk aan nation building. Onze vlag, onze lied, nationale lied, allemaal. Het is heel belangrijk om één natie van te maken. Maar allemaal georiënteerd op wij zijn van Indiaanse afkomst, we hebben meer met Venezuela te maken. Ja, want ik zie hier achter nu de ster en het rood. En er wordt ook altijd uitgelegd dat dat ons bloed is. En niet, ja, bloed is rood, maar met name ook toch wel geassocieerd weer met die Indianen. Klopt dat? Toch? Ja, Maar even dus voor dat is heel erg, sorry hoor dat ik je onderbreek. Dus is er sprake dan ook wel van, laat ik het maar noemen, daar heb je een mooi woord voor. Je hebt greenwashing met milieu, maar je hebt whitewashing geweest van de Arubaan. En het mooie is dat het woord Indiaan tot de jaren 20 een vies woord was. Indiaan was minder, ja, minder waarde. Maar in die nationale strijd is de Arubaan Indiaan geworden en de Curaçaoenaar is neger geworden. Dus even voor mijn beeldvorming. Dat betekent dus dat op dat moment eigenlijk wij een aparte status wilden. We wilden eigenlijk onafhankelijk van Curaçao. Waardoor wij een gezicht moesten hebben, zodat mensen dan een gevoel van identiteit konden hebben. En zou het dan een idee zijn om een gezicht te geven aan de slavernij van Aruba? Zouden we een monument moeten hebben met één persoon? Of zouden we... Hoe zie jij dat voor je? Ik ben sowieso tegen persoonsverheerlijking, waar we op Aruba heel goed in zijn. Ik zou een pauze in willen lassen en een straat of wat dan ook pas of een beeld na 10 jaar na iemands dood even evalueren of je het wil. En wat die slaven betreft, als je iets wil doen, ik heb dat al eerder gezegd, die namen die ze kregen toen ze de vrijheid kregen, zijn verzonnen namen. En, want het mocht, je mocht geen naam gebruiken, zogenaamd, die al in, de, in het Rijk voorkwam. Het is wel een paar keer gebeurd. Maar, dus ze moesten namen verzinnen. En die namen bestaan voor het grootste gedeelte nog. Dus ik zou zeggen, neem die slavenregisters, maak een monument met al die namen. En die staan dus voor al de slaven en voor die voortmachines. Ja, loke ku Adi ta bisa awor ta loke ku grupo di diálogo bisa masha tempu ku nos no ta pa elogiá ningun persona, elogiá ken tabata héroe ku tur e tipo di kosnan ei. Na Boneiru ta parse ku Martis di Catalina Janga ta un héroe, un persona ku mester un monumento, estatua ku tur e Tur e tipo di kosnan ei kaminda ku aparentemente e lo a guia un grupo di katibu ku a lanta ku tur e tipo di kosnan ei. Pero e e historia no ta bon investigá ainda pa bisa ku e meneer ta un heroe si òf no i ku ta kontra si òf no. Pero loke ku Adi ta bisa di un boneriano òf famia boneriano, di un tata boneriano, Ku e monumento ku e ta bisa ku e ta spera ku lo bini un monumento ku e nomber di esei. I na Aruba nan a papia di un señora. Virginia. Si. Anto el a bisa si nan ke traha un un estatua di e señora ei, trae na Kòrsou, but'é riba Gomezplein banda di Da Costa Gomez pasobra nan ta famia di otro. Sí, sí. Dus, mi ta kere ku e tipo di zonidonan aki den henter e asuntu di sklabitut, nos mester tende mas i nos mester trese nan dilanti pa pa nos bira konsiente, pa nos bira konsiente di kiko ta importante pa nos. Pa Pero nos. Nos tur ta heroes, nos nos ta ei te ainda door despues di pasa tantu tormento asina. Sí. Pero di tin un parti otro di historia di di Segunda Guera Mundial ku mi ta kere ku na Boneiru tin un heroe ku niun ke papia di dje ku ta señor defunto señor Julio Meneriscol Herrera, Shon Julio Herrera. Pero Steven nos yega na final di nos programa i den un otro edishon den otro setting nos lo papia di señor Julio Herrera. Steven, masha danki. Arthur, pasa bon nochi.